Tak, monitorovací tým Oko země vyráží do slovenské divoké přírody. Majo, co tu máme? Vidíme rozhrabaný peň, kde medveď hľadal larvy, aby sa na nich priživil. Dal som chybu. Mám tu šandu. Škoda, keď je. Vzorky sa zbierajú, tak ich nehať tak. Budeme tu, vieš. Išlo na Oznámku? Čo tam uvidíš? 16. Šesal. Nie, nevytrhol aj so štaubami. Som si všimol. Ja mám malé kombinačky, kedy si to poviem. No. Počkaj. 178. Super. A či tam s tím ještě něco hýbalo? Takže predvčerom možno, predvčerom. To sme to úplne super načasovali. Tady je někdo. Človek? Aha. Druhý. To je za nás zpátek. Vysoká. Ale je to ten, čo si myslím, tak tento nemá čo robiť. Vlk. Vlk, ty vole. Krásný. A leží předtím přímo, hoši. Tím pádem toto je taky vlk. Aha. Hezky. Jo. Během cesty nacházíme postupně docela dost medvědího trusu a na fotopastech, který jsme už kontrolovali, tak máme teda nejenom medvědy, ale máme obrovskou radost, jsou tam vlci dokonce s vlčatama, což tady Majo říká, že vlastně na záběrech ještě nemají.
A tady nacházíme, jsme na jedné z těch nádherných vrstevnicových tady stezek v tom horském lese a máme tady opět vlčí trus, je to tak? Jo. Máte tady nějaký problémy s vlkama, jako kdyby ve vztahu, já nevím, lidi, ovce a něco takového? Že v Čechách se to dost řešilo, prostě byla tam panika kolem toho. Vo všeobecnosti na Slovensku sú problémy s vlkmi. Samozrejme raz za čas zabijú nejaké hospodárske zvieratá, nejaké ovce. Ale ja si myslím, že to není nič strašné, čo by sa nevedelo prekonať. Jasně. Hele, čím si myslíš, že to je? Protože třeba zrovna v Česku máme fakt jako obrovský takovej doslova hysterie, jako kdyby národní, tady z těch velkých šelem, z vlků, z medvědů. Samozřejmě po staletí tam ta zvířata nebyla, lidi na to nejsou vůbec zvyklí. Jak je možné, že tady na Slovensku v podstatě pár desítek kilometrů dvě sousedící země, docela veliký rozdíl, že u vás se ta zvířata zachovala a v Česku prostě k tomu nedošlo. Jak je to možné? To je otázka, na ktorú vôbec neviem odpovedať. A to by zaujímalo aj mňa. No. Fakt jako se jedná o velice tenkou jako hranici, kdy vlastně průchodný a v Čechách prostě dalo by se říct nula nebo minimum. A u vás, a jaký je povědomí lidí ve vztahu k těm medvědům, jako kdyby, jak to cítíš ty jako strážce, lidi jak vnímají tady ty velký šelmy na Slovensku? No v podstate vzniká teraz v súčasnosti dosť veľká panika s medveďou. Ale zase treba povedať, že často neoprávnená. A ľuďom treba určite oveľa viacej vysvetľovať, ako sa majú správať v prírode, možno aké nástroje vedia použiť na to, aby si ochránili pred vlkmi svoj dobytok, svoje hospodárske zvieratá. A ja si myslím, že tá cesta tu určite je, aby sa ten vzťah ľudí a veľkých šeliem zlepšil. Jsme na sběru dat z fotopastí na Slovensku, v Nízkých Tatrách. Máme pro vás nádherný záběry medvědů hnědých, dokonce máme vlky z vlčaty. Jsme tady se slovenskými strážci a máme obrovskou radost výsledků, které se tady odehrávají, takže až uvidíte příště záběry, tak se máte na co těšit. Tak, máme tady další velké očekávání. 78 závěrů. Oko země má další neuvěřitelnou akci se slovenskými strážci v Nízkých Tatrách. Monitoring medvědů hnědých a dalších velkých šelem se daří a my jsme velice rádi, že vám můžeme z těchto akcí světového monitorovacího projektu Oko země přinést další reportáž. Ktorý Honza jedzie? Mladý Honza jedzie? No zase. Takto od alkoholu jednu strážca na svete. Tak, vítajte. Děkujeme. Čau. Díky, ahoj. Zdravíky, ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Zdar. Čau. Už to nestrigajte, boha, lebo nechladne. No. Čau. Ahoj. Tak, hore ho.
pôjde a to robia v Prahe pre nás. A to, čo som dal do sáčku, tak to ide na potravu. Takže na sáčky. Kecice. Bol večer, keď ju spoločne. To nám osviečia, keď to budú dlhšie. Máme tu kus Ameriky. Tento strom. To je ďalšia zelená. Ona bola sem dovezená kvôli protilavínovým opatreniam. Skúšali to lesníci tuto na pár miestach v Tatrách nízkych, ale nie je to také, že by sa nestala našťastie invázna drevina. Ale Amerika je tu. Dane, mám na tebe jednoduchou otázku. Proč děláš tuhle práci? Otázka sice jednoduchá, odpoveď zložitá, ťažká. Prečo? Chcem niečo spraviť, preto aby tu niečo zostalo. Aby tu aj pre tých ďalších ľudí, ktorí semka prídu, ostala pekná príroda, aby tu ostali nejaké zvieratá, aby sme mali vodu, aby sme mali vzduch. To je ale velká mise, víš to? Ja viem. Túto robotu robím už strašne dávno a zatiaľ ma ešte stále baví. A zdám se tě, je těžký dělat tuhle robotu v současné společnosti? Veľmi ťažké. Veľmi ťažké. Spoločnosť je konzumná, všetci pozerajú na svoj prospech, nikto nepozerá okolo seba. To, či sa niekde vyrúbe nejaký strom alebo nevyrúbe strom, je každému šum a fuk. Či niekto zabije nejakého medveďa alebo nejakého rysa, takisto je každému šum a fuk. A spoločnosť sa správa k Ukrajine, k životnému prostrediu, k prírode, ale aj voči sebe samej ako veľmi, veľmi divne a dúfam, že sa to zmení. Říkal jsi mi, že máš zvláštní vztah a napojení na medvědy. Áno, mám. Jak je vnímáš v té krajině? Medveď sem patrí, nemám s ním žiadny problém, dokonca podľa indiánskeho kalendára alebo horoskopu som v znamení medveďa, takže medveď je kamaráda. S ogým sa vždy rád stretnem. Je důvod, aby veřejnost podléhala hysterii z existence medvědů na Slovensku? No určite nie. Určite nie. Sám si videl dneska, chodili sme krížom krážom po dojnách, po chodníkoch a nevideli sme nič. Nestretli sme ani jedného medveďa a pritom je to prostredie, kde je ich priamo obývačka, kde spálňa. Takže já doufám, že se vám, strážcům Slovenska, podaří medvědy uhájit před vedlejšími zájmy. Tak to určite, pretože tie predpisy sú tak prísne, že našťastie je to tak prísne, že nie je jednoduché nejakým spôsobom riešiť nejaké vehementné strieľanie medvedov u nás. Určite nie.